El día de hoy vamos a preparar un espagueti ranchero bien fácil y muy delicioso. Para comenzar vas a cocinar 500 gramos de carne de res bien sazonada con sal y pimienta. Cuando la carne esté bien cocida agrega 300 gramos de longaniza o chorizo. Cuando la carne y la longaniza estén bien doraditas agrega 2 jitomates y una cajita de puré de tomate. Para la pasta, en agua hirviendo agrega un pedazo de cebolla, unas hojitas de laurel y deja cocinar la pasta por 10 minutos. Cuando el espagueti esté listo, incorpóralo con la carne y mezcla muy bien para que todos los sabores se integren. Ya por último agrega bastante queso Oaxaca o queso manchego, unas rebanadas de chile jalapeño y espera que el queso gratine. Y no hombre, cállate el hocico que estos espaguetis quedaron deliciosos.